Adakah triple sister? Adakah four sister? Adakah five sister? Adakah 10 sister? Adakah sister, sister? Jadi baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kini pada malam ini saya akan mengumumkan peserta yang ketiga yang mendapat nombor ketiga jatuh kepada mereka ini sangat comel dan sangat cantik juga, diminati oleh kaum-kaum yang subur-subur. Jadi tanpa membuang masa lagi, adakah ini Dewi Glow? Adakah ini Triple Sister? Adakah ini Four Sister? Jadi tanpa membuang masa lagi, na, lain, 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 baru saya buang masa. Okey, baiklah. Saya akan umumkan tempat yang ketiga jatuh kepada Four Sister. Kita mempersilakan. Ini adalah Necho. Aha, aha, pokoknya kuraya kita kasih na yan to. Okey, sila ambil gambar. Ya, terima kasih kepada Stand Celebrator. Tupak-tupak ini, what's up? Anniversary celebration. Alright. Jadi baiklah. Tempat yang kedua. Adakah Dewi Group? Dan adakah Triple Sister? Jika sekiranya pada malam ini Triple Sister mendapat yang pertama, ataupun Dewi Group mendapat yang kedua, ataupun Dewi Group mendapat yang pertama, ataupun Triple Sister mendapat yang pertama. Jadi, ini adalah adat pertandingan. Kita tidak boleh buat apa-apa. Ini bergantung pada juri-juri profesional yang sedang di depan memerhatikan pergerakan anda. Jadi, kita kena terima dan kita kena menghormati juri, ya. Jadi, baiklah, tanpa membuang masa lagi. Naib juara pada malam ini. Tempat yang kedua. Jatuh kepada mereka ini sama-sama cantik, sama-sama comel. Adakah anda tahu siapakah yang mendapat yang kedua naib juara? Saya. Adakah si Ama Bin? Dan adakah saya? Baiklah, tanpa membuang masa lagi, kita ramai lagi yang mau kena panggil, ya. Ya, ramai lagi yang kita kena umumkan pada malam ni. Jadi, berikan tepuk tangan kepada naib juara kita, yaitu tempat kedua, jatuh kepada Hei, cepat saja, cepat saja. Ini maka sabar. Tahan. Now. Okay, di' na kita magtaki-taki sin lastu nga bakul. Sige, bang hikaruy pa Liberty, magnanam manga X3 in English. Bukug da kuman. Yaun, hibayta' ku na, di' na aku magtapuk kaniyu. Hiwa ku na. Di' na aku magtapuk na. Innaka kawaumbul duwa. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan. Pada malam ini, siapa main tempat yang kedua? Janganlah anda risau, janganlah anda risau, jangan anda risau. Insya Allah, sebelum subuh akan saya panggil. Jatuh kepada, tupak-tupak beliau, tempat yang kedua naib juara, jatuh kepada Triple Sister. Kita ada lagi empat peserta. Kita ada empat peserta lagi. Kita ada empat peserta lagi, ya. Kita ada empat peserta lagi. Wala' comel-comel. Tempat yang kedua, manga bidadari. Ini adalah, yaitu Triple Sister ya, yaitu penari body group. Alright, body group, yaitu diketuai oleh Encik Rafi dan dibantu oleh Encik Jerry. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang tibalah masanya untuk kita menjemput juara kita pada malam ini, yaitu juara berkumpulan. Tiada lain, tiada bukan, adakah siapa? Anda tahu? Siapa? Dewi Group. Tumpak kita video. Inilah dia juara kita pada malam ini, yaitu juara berkumpulan, ya. Juara berkumpulan, yaitu Dewi Group, akan menerima sebuah rim tayar dan sebuah KLCC. Wow, the first tonight. This is the first, the dancing, the first number one. This is a dancing Dewi Group and from Kampung, I don't know. Okay, ladies and gentlemen, now tonight the contestant again. Okey, sabar-sabar pada malam ni yang tidak mendapat apa-apa. Tidak mendapat, ada juga, ada. Bukan saja itu, secara berkumpulan, ya. Mana tahu anda ada bernasib secara solo pada malam ni. Jadi, secara solo pun ada juga tempat pertama, tempat kedua, tempat ketiga, dan tempat keempat. Jangan susah, jangan susah. Jadi, yang tidak dapat tu, yang tidak dapat, kalau dorang tidak dapat, biarlah dorang dapat dengan kita. Bang wayruun na makawa', wayruun na kamu mangdaug. Sa' di' na hindi kunu' mangdaug dum yan, pagpī na kamu sin magsasangbay sin kawaun niyu. Adakah hi Ama' Ben? Adakah saya? Adakah si Kulot? Si Ipi, si Budak, si Kulot, si Jirik, lain-lain banus. Aku pas baba' anak, aku baba' mi kaku. Awn da sa mama. Hisiyu? In mi kaymu yan, ama. Hinangun niya na kaw, ama. Ipatun ha bay. Kung magam-gam pa, bang yan ang ama, bang yan ang apu'. Yes, kita' ku na in panari solo bulang-buuk. Kita' ku ha taas. Uy. Okey, baiklah. Ini adalah seguhati, ya. Yang mendapat seguhati, sila dengar nama anda masing-masing. Okey, jadi penerima seguhati pada malam ni, kita menjemput, yaitu Adik Nanung. Nanung daripada Helmal Group. Ya, sebuah persembahan yang bagus juga, ya. Yaitu sebuah seguhati. Ini seguhati saja. Mana tahu ada tersenarai lagi persembahan terbaik, ataupun tarian terbaik, ataupun pakaian terbaik. Ayat. Ayat para yang atensi na yan, kundi. Dan baliskat pa sa sulat. Okey, baiklah, tanpa membuang masa lagi, kita menjemput lagi, yaitu seguhati penari solo, ya. Kita menjemput Indah Min. Indah Min. Min. Oh, sorry, sorry. Harap maaf, harap maaf. Sorry, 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 sorry. Sorry, ha. Saya tidak nampak. Sorry, mungkin ada kategori lain, Indah Min. Jadi kita menjemput Indah Dina. Dina. Inda' Dina. Dina. Wow. Inda' Dina. Babai malangka. Nag-iilaw-ilaw in badju' niya. Iyuyum kiyatawa. Iyuhukutan sin lubi in ū niya. Oo. Nakatayma' na siya. Oo. Amu na in katsi-katsi nila. Oo. Iyuyum kiyatawa pa kamera. Oo. Jalan, jalan. Okay, manjari manga tuwan, manga dayang, tawagun ta na isab yaun in manga ngan-ngan sin sila. Pagkarubus na Inda' Dina, pasunurun ta na isab hi Karin. Sabagay penari solo, ya. Karin. Dahil busug bulan bituun. Ya mabini nagpaun. Bisan wayruun ipun. Inilah dia Adik Karin. Ano ito, penari solo, ya. Wow. Aha. Ay, lalay, papagondrong in nagpilkan niya. Papagondrong. Terima kasih, Papa Gondrong. Okay, baiklah, tanpa membuang masa lagi, kita menjemput yaitu untuk menerima seguhati pada malam ini, yaitu Chika. Chika. Chika, Chika Rubando. Inilah dia Chika, la ilaha illallah, Chika. Ha. Jeric, nakakakuha na yung kambal ng, ano, ng pera. Pwede na kayo mag-abroad. Okay, Chika. Thank you. Okay, ladies and gentlemen, wait, this is 5 minutes to be, I know to be continued to be announced. This is the name. This is the problem. This is your, okay, right? Tonight is to all of you, don't sleep tonight because of the wait is the contestant tonight, all right? Shukran. Jari manga tuwan, manga dayang, nakamagtug, di' na ta karantay magtug, di' siya mag-ingat kita, magsukul. Biya' tu. Jari di' maka, dum ini, in katan sin magbayta' sin bunnal, in katan sin nangalay dum ini, makakawa' hadja siya, ay kamu, jangan hampa laung sin Malay. Makakawa', cuma begitulah. Ada nama, ada nombor 1, ada nombor 2. Bagi aku, tiada pun, okey. Ha? Yang penting ada envelope-nya. Alright. Okey, bos, seterusnya apa? Ada kita teruskan ataupun ada pengumuman lagi? Okey, jadi baiklah, kita akan teruskan. Okey, kita akan menjemput yaitu Dayang daripada Labao, ya. Dipersilakan naik, Dayang. Pag-ini pempersilakan. Okay, subli niyu aku isab mag-stick. Okay, sini, siapa boleh kasi tulung aku MC dulu kajap? Sini. Belajar MC. Apa kamu ini magbintu? Sini. Kita boleh MC? Kasi tulung siya mag-MC dyan. Saya boleh MC, tapi cuma saya tidak pandai baca tuh. Okay, sini, sini, sini. Siapa yang, sini, korang. Nanti last-last ada yang nombor 1, saya panggil pula yang tiada nombor. Jadi, saya akan tukar lagi MC. Saya ada gangguan sekejap, gangguan lain. Nanti saya akan datang juga. Okey. Matukul. Okey, sementara waktu tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, jadi kita, sementara kita menunggu keputusan daripada juri kita yang begitu adil lagi laksana. Grabe in tingug sin bata' ini. In laggu'-laggu' na ini, laggu' sin tingug ini. Di' ku makita'-kita' tu. Super laggu' sin tingug. Hello. Okey, jadi, sekarang walaupun saya tidak tengok surat, sebab saya tahu sudah. Sekarang kita kategori pula yang sambay terbaik. Kategori sambayan. Ha? Sila dengar, perhatian kepada anda semua. Okey, jadi tiada lain, tiada bukan. Kita panggil Cik, Cik, Cik. Jadi ingat mu. Okey, jadi sekarang kita panggil pula tiada lain, tiada bukan. Cik. Ha? Jun. Tempat ketiga. Rati. Sudah ka umum. Okey. Okey, jadi. Oh, Rati boleh tahan. Rati. Bapak pun kau boleh kasi kalah. Bapak pun kau kasi kalah, ya. Okey, sambayan. Yang tempat kedua. Jatuh. Sambayan jatuh tempat yang kedua. Si. Si. Awn. Sambayan terbaik. Jatuh kepada Zul. Jul. Okey, jadi sekarang, Jul, kau sudah dapat, kau MC lah balik. Bapakmu tidak pandai baca, sebab siya punya naik pangkat sudah na. Okey, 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 okey. Ah, kau minum dulu kola na. Kau naik juara. Makasih, Pak. Wow, kalau juara ni, juara, boleh minum kola. Boleh minum kola na. Aduh, leking pun boleh dapat juara. Okey, baiklah, seterusnya. Kita akan mengumumkan tempat yang keberapa ini? Tempat pagduruwaahan kah, tempat makabusung? Tempat magpangkilak kah? Tiada lain, Babe? Tiada lain. Nah, oke. Jangan kasih keluar, biar nanti kau tunggu di dalam. Okey, ya, yaitu yang tadi itu jangan salah paham, itu saya tempat yang kedua. Tempat yang kedua, dorang salah umum, ya. Pada malam ni saya akan umumkan sambayan terbaik pada malam ni, yaitu tempat yang pertama jatuh kepada sipu saya, Jumal. Tupak, tupak ini, oh, Helmal Group. Ini adalah sebuah sipu saya juga. Beliau pernah juga membimbing saya. Saya bersyukur, ya. Jadi, aku pun bersyukur dapat tempat yang kedua di belakang. Alhamdulillah. Terbaik, Joms. Idol. Mayta' kamu hadja napinta ku? Okey, sekarang. Okey, jadi, penari solo, ya, kami akan tentukan penari solo pada malam ni. Jadi tempat yang kelima, dia ada lima, ya, ada lima penari solo yang terpilih pada malam ni. Tempat yang kelima jatuh kepada Pidung. Eh, salah. Pidung. Jatuh kepada Adik Sabri. Sima. Tempat kelima. Okey. Sima. Dua kali menang di mana kaku? Okey, jadi tadi harap maaf ya, yang dia menerima sagwat itu sebenarnya salah paham, tersalah daripada senarai. Jadi dia mendapat tempat yang kelima, bukan sagwat yang dia dapat, ya. Okey, tempat yang kelima. Baiklah, seterusnya tanpa membuang masa lagi, kami akan umumkan itu ya, tempat yang keempat. Kita menjemput, tiada lain, tiada bukan pada malam ni. Adakah jatuh kepada Jasmine, Rubia, Indah May ataupun Indah Rai? Jadi tiada lain, tiada bukan, kita mempersilakan tempat yang keempat jatuh kepada Indah Min daripada penari Helmal Group dengan tariannya Tinto Palawan, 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 Lacu ko patuo, patuo. Inilah dia Indah Min daripada Helmal Group. Beliau telah pernah juga menjuarai pertandingan di Sampurna Lepa-Lepa tahun 98. Pertandingan apa tu? Pertandingan apa? Pertandingan lumba lari. Ay, kau pun mau? Alright, ini dia tempat yang keempat ya, Indah Min. Jadi baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita tanpa membuang masa lagi, kita akan panggil itu tempat yang ketiga. Tempat yang ketiga jatuh kepada Adakah Jasmine? Dan adakah Rai? Dan adakah Rubia? Tempat yang ketiga jatuh kepada karipada Rupiah. Kita mempersilakan Rupiah. Yaitu anak kepada bapak saya. Naka, ukul tu nami pili mangun. Oo, nama, naka. In kiyakawa' niyu, nama, ambuli ka roket kamu katu kaya. Amu yun in kiyakawa' niya, ma. Aw, nakakawa' siya, bukun siya in amin. Oo. Dihilan umbul, kita in dihilan umbul. Ay, nakamangkawa, ma, yari da, susulat katan in siya sa itan na laung. Okey, baiklah. Untuk penentuan tempat yang pertama ataupun tempat yang kedua. Keputusan di tangan saya. Memang pun di tangan kau, bukan di tangan kami. Jadi, kepada siapa yang mendapat penari solo kepada malam ni, yang mendapat naik juara ataupun juara pada malam ni, jika sekiranya anda tidak terpilih kepada juara, jika sekiranya anda terpilih pada naib juara saja, terimalah ini adat pertandingan, ya. Kita bergantung pada juri-juri profesional yang menilai tarian dan pergerakan kita pada malam ini. Oh. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, yang tinggal ni siapa? Yang tinggal, tinggal dua orang, yaitu adakah si Rai yang mendapat pertama dan adakah si Jasmine. Jadi, kini siya mendengar peserta ataupun peminat-peminat mereka. Di mana peminat si Rai? Satu, dua, tiga, empat, lima. Yang lain-lain kinaru'. Di mana peminat si Jasmine? Alamak, ahik. Tetapi, walaupun begitu, jeritan anda bergantung kepada juri, ya, okey? Tapi itu hanyalah peminat sahaja. Jadi, baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, kita tanpa membuang masa lagi. Tempat yang kedua ataupun tempat yang pertama. Tempat yang kedua jatuh kepada, adakah si Jasmine? Adakah si Rai? Kalau kamu rasa tempat yang pertama ni siapa? Kalau kau rasa, Mak, tempat yang pertama siapa? Lugat-lugat Dusun ba tu? Lugat-lugat Dusun. Ah, lugat-lugat Dusun. Aw, ay, aw. Ah, magpalugayan na ba ini? Okey, kepada yang tempat yang pertama, jatuh kepada. Halo, susah sama Mak Ben, pagmungkulun kita. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, tempat yang kedua ataupun tempat yang pertama. Tempat yang pertama jatuh kepada, tempat yang kedua jatuh kepada, jatuh, yang pertama jatuh, yang belum jatuh masih jatuh lagi. Tempat yang kedua jatuh kepada, yang kepada jatuh kepada pertama, yang pertama jatuh kepada kedua. Oh, si Awan, si Awan. Oh, si Awan. Tempat yang kedua jatuh kepada Jasmine. Ini secara tarian solo, ya. Penari solo. Ah, jadi sekarang tu, tak payah kau umum. Sepatut kau tidak mau bagi tahu yang dua orang ni. Iyalah. Ini kau cakap si Rai ataupun si Jasmine. Tidak. Jadi, tentu yang tempat kesatu ni memang pun si Rai. Si kutarahan saja. Kau ni jadi MC kah ataupun jadi Tempat yang pertama, tak payah aku cakap, tak payah cakap. Rai, kali na kami yaw, kali na kau, kaya yaw da. Okey, baiklah, tempat yang pertama jatuh kepada tarian solo. Tak payah kau cakap, kau sudah cakap tadi, adakah di sini? Okey, tak payah cakap. Okey, jadi jatuh kepada Indah Rai. Ini sebuah tarian ataupun peserta persembahan secara solo, ya. Amu na ini, Indah Rai. Babai malabung kilay. In buhuk siyusudlay. Dayang magsukul. Magsubul aku ha instance ni Peter. Karakam. Uy, Inda' Ray, di' ba, Inda' Ray? Inda' Ray. Di' na, di' na. Adakah ucapan kepada peminat-peminat Anda? Okey, dua kali bertahan, ya. Sekarang kalau saya tidak silap, saya tiada mempertahankan. Tempat yang pertama, jadi harusnya kau, apa, ucap, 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 ucap. Ya, ucapan menjadi, Bichara na kaw masiga, ami. Biasa ka paminat-paminat na. Pamichara kaw, Rayang, bichara, awn in biya' manga isampay manga paminat mu. Amun nakakawa' kaw. Magsukul aku kaniyu, sin biyayta' niyu aku. Okay. Sila bagi ucapan, ucapan, ucapan. Ucapan, buka in simud mu, lantikan in dila' mu. Salam sukul tuud aku, dayn sin panagnaan sampay pa bihaun aku da isab in pinili'. Eh? Magsukul. Ang manga juri-juri, magsukul kami. Dayn ha panagnaan sampay pa bihaun, aku da isab in pini' niyu, nangdaug aku, nagpapansungan ilung. Okay. Okay, Daray, masih bertahan ya. Masih bertahan lagi secara tarian solo. Jadi baiklah, boss. Tawagun ta in manga siyasaitan katan. Okay, manjari manga tuwan manga dayang, bihaun wayruun na tawagun ta. Wayruun na tawagun. Amura kuman ini hipasampay saguhati ha manga nagsasangbay kaina katan amun manga usug. Okay? Amun manga nagsasangbay kaina. Manjari hisiyu-siyu kamu in biya' manga nagkasangbay kaina nakaiban, bagian usug hadja la. Jari, yan da kay Ama' Ben. Ya, Ama' Ben, okay? Maupun sampay nakarupun organ. Okay. Don't worry. Sampay magdurupun, awn. Don't worry. Tunggu lori. Okay, manjari manga magsasangbay-sangbayan, steady na kamu dayang, ha? Sabar-sabar kamu. Okay, jadi, amun manga group, pasakatun ta mari pataas. Amun magsasangbay na muna. Amun magsasangbay kaina manga usug, kari kamu pataas. Lapay na in kami. Okay, sampay, laung niya tu Adam, sampay. Magsasangbay. Okay, katan na. Okay, katan, katan. Kari kamu, kari kamu. In amun karsinaray ataupun amun nakaagad. Kari na kamu, kari kamu. Kari kamu. Kari kamu pagbaris, di kamu, di kamu. Pasal pattaun kamu yan katan, di kamu, di kamu, pagbaris kamu. Di kamu, pagbaris. Okay, Jones. Pakari. Pulut. Buiganas. Kari kamu, kari kamu. Dong. Kari kamu pataas. Okay, jadi, anu, Sabri. Pero, pagsakat na kamu mari rang, Sabri, katan kamu, amu in katan sin magsasangbay, sakat na kamu mari. Mag-call ka. Jadi, sampay mag-call ka. Magpatta kita nu rang, ha, magpatta, panumtuman ini, panumtuman. Dong, sini ka. Uy, kata, panari, kenapa kamu tidak mau naik? Kita bergambar satu kali, satu keluarga. Mga artis-artis kita. Ya, naik semua. Kan kita bergambar, penutupan sudah ni. Iyalah. Na, okay, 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 okay. Ini untuk bergambar saja. Aku sebut saja satu-satu persatu yang ada hadir kepada ini malam. Kita terima kasihlah kepada grup-grup yang lain yang hadir. Cuma pun yang tidak hadir, kita pun terima kasihlah. Kemungkinan dorang pun sibuk. Jadi kita pun harus paham kepada dorang. Okay, jadi, yaitu tuan rumah ataupun yang menganjurkan pada malam ni, berterima kasih kepada grup-grup yang hadir pada malam ni, yang sudi bertanding ataupun sudi berhibur, menghiburkan kita semua, ya. Jadi terutama sekali, terima kasih kepada Helmal Group dan Badi Group, RG Group, Batak Suara Group, Lance Kasilasa Group, Binmal Group, Doremi Group, Limumoy Group. Okey, jadi terima kasih kepada anda semua kerana sudi hadir ataupun sudi, okey, bersama kita pada malam ini. Pagkayari na katan in manga kumpulan-kumpulan, manga tuwan, manga dayang, andaw kayu tupak-tupak ini, way sa yang amin pagyanun, tupak ini, tupak ini katan, anu, kitaniyu katan dang, sabab magsukul kitaniyu bangsa natu', masi pa gimuwa' artis di hula' Sabah, dan kuman artis. Saya terlupa lagi, Mabin, dengan Kasilasa Group. Kasilasa Group. Iya. Kau sudah sebut tadi, tahu. Oh, starring sa kami ni kay Mabin, kami kami. Okey, terima kasih kepada grup-grup semua yang sudah bergambar bersama kita, ya. Okey, jadi, manga tuwan, manga dayang, in manga magsasangbay yan, di' na kami magduhal kaniyu di ha taas sin stage. Sa' sumagawa', duhalan da kamu masing-masing. Hi ama', yan na hi ama' nagdara hangka kustal. Okey, manjari manga tuwan, manga dayang, in paglabi-labi sin kitaniyu, in pag-contest sin kitaniyu, naubus na sampay pun nagdihil hadiya ataupun nagdihil saguhati ang manga pasarta dum yan. Jadi, dayn kāku', malaggu' pagsarang-sukulan ku ha Stens Innovators, karna' najumput aku mari, kami na katan sin manga pagsambut sin manga hari jadi ataupun ulang tahun, ataupun anniversary celebration dum yan. Jari malaki in pagsarang-sukulan namu' bang man isab mura-murahan in kamu katan dihilan da isab rijiki, insya Allah, ha lawm pag-usaha. Dayn ha kitaniyu katan ha lawm parkasayan da. Bang man kitaniyu isab palayuun da dayn ha sakit, amun kiyabubuga-bugaan sin kitaniyu biya' yaun. Amun sakit laung di' pagkakitaan yan, kaingatan niyu ra. Jari mangayu'-ngayu' kitaniyu sud pa Tuhan iban Nabi, bang man isab mura-murahan in manga sakit yan magbalik na sila madtu pa amun tampat sin tiyampatan nila. Pasal bang sila tumampat da mari katu' bukun parsukan ta. Malaggu' pagsarang-sukulan ta manga tuwan manga dayang. Bisan hati niya naliya' na han, wayruun pa isab in bangsa natu' kiyugdan. Amun hati niya nagtauran, malaggu' pagsarang-sukulan ta pa Tuhan iban Nabi. Amu in kiyugdan sakit, in nasasakit. Sabab malingkat in way sakit, alhamdulillah. Wayruun da isab kitaniyu nasakit. Manjari muna-muna, andu', biya' yaun mangayu' aku tupuk tangan sebagai penghargaan. Jari tupak-tupak niyu in stand sin elevator, manga guys. Tupak-tupak niyu, dayang, tupak-tupak niyu. Tupak niyu. Thank you. Hello. Yes.